KRA. Nabo akari ba ntura ya Maili Tatu Kienje Tiania West baciumiritie na kuuga ibakuiyirwa miunda yo ni antu batikumenya barua kwi antu bakwithira bakithima miunda yo na nindi batikumenya gitumi kio ni kiriku. Na bakuria ngavana wa kaunti ya Meru utonyera untu buu. Bau ni akari bamwe ba Maili Ithatu na aria rwanda rwa Kianjai mwankene ya kaunti ya Meru na kaunti muturi ya Isiolo baituritie uu kiri kumeneria uthimi bwa miunda yo ntere iu ni antu baria batikumenyekana na bwiki utata na watho. Tumekaa hii Maili Tatu zaidi ya miaka 30. Na ile kitu tumeona, kitu tujaionekana tena. Mashamba 2016, Gavana Munya alikuwa amesema ianze kupimwa na CAP 22, CAP 284. Lakini ilikuwa ianze upande hii ya chini, lakini iligeuka ikaanza huko. Hatukuelewa nini ilianza huko. Tumekaa, tumekaa huko hapa ikaisha. Sasa juzi kama before election wakasema tuchague kamati. Na kamati wale tunajua. Yenyewe kamati ilichaguliwa. Na walikuwa wanasema kama shamba iko na dispute, shamba isipimwe. Ile kitu tumeshangaa, hawa makamati na hawa watu wote na Diraso wamekuja huko, hata wataki kujua kamati, wataki kujua dispute ni nini, wataki kujua pahali kuna kesi, na hawa ndio walisema pahali kuna kesi, hiyo shamba itawachwa hivyo. Dinaso na auere mzee athimirwe munda yoke, ariwe ekirwe dispute. Lakini mzee niwe wikirite dispute, aretwa 5,000 5,000, kwamba na kila mtu. Na no akaamba niwe na munda ya familia, si wa mzee, ni ya familia, ni ya baba yetu. Inapaswa kugauliwa watoto watatu ndio mtu ajue mahali atapeleka watu yake. Lakini saa hii ilipimwa na ukora. Na wale walikuja kupima hiyo ardhi juzi, hawakupimwa vizuri kwa sababu wanakupatia namba 2, wanakupatia namba 1, na ukienda huko kwa ofisi yao ni fake. Hiyo namba hata hakuna. Na ni untu beretie kuthiata uu bakewa thina ya rwendo rwa kilomita kathumba bakenda ukinyila kambi ya askari iria iri akui nikenda bakaringa riboti na batiumba. Ni untu bwa ngarama na bamwe kuthinwa kintani bakuria obisi ya muyumbe o Tiania West Daitari John Mutunga ukumila na kwona kambi ya askari iria iri Maili Ithatu ikwona askari nikenda babatethacia thinene o ya iji buru. Kambi ya AP imekaa zaidi ya miaka 10 tangu tujenge. Kwa nini polisi waletwi hapa? Kwa sababu walijua hii polisi ikikuja hapa, tutakuwa tukipiga maripoti yetu huku. Sasa shinda tuko naye. Tukipata kesi hapa, mpaka Godoni. Godoni. Na hauna pesa ya kwenda huko. Maripoti imejaa everywhere. Na hakuna mtu anashughulika. Sasa hii makesi, ukienda huko unaitishwa 5,000. Mama Kawera saa hii, 5,000 inatoka wapi? Na tuko na njaa, na tuko na njaa kwa tumbo. 5,000, 5,000. Utatoa wapi saa hii? Uni na ana bakwa bonthe batano na mukuru. Twekirwe ndene antu batano. Na tukiikwa ndene, ithina e munda yakwa ndaetite kurima, ndirethire iyo endetue, barauga nkubwithia marisasi ndameci Maili Tatu. Na bungi bakuria thirikari o iji ukumila ati ati o ringi kiri ubatethia kuumania baria bakuua ni itonga ya bibi kuthima miunda yo kintano. Kwa hivyo ninaomba mambo ya nyanya wale wanapima shamba yetu, tafadhali serikali itusaidie. Mama Kawira, Mama County Kawira, tafadhali, tumekufa, tumemalizwa, tumeishi kwa makesi, hata watoto wameacha kusoma. Atu twankene na Isiolo, tutiyekene Isiolo, tutiyekene Meru. Kwou turiromba atumbe ututhiatira mantu a Maili Ithatu na mambo nyanya yonthe yathimite ya kuthima yatuike miunda ni rwamwe. Mwanka ntuku iria ikathiata uuma. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.